מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף כג עמוד א'. לאמיר הייבן דף כב עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. איז געשטאנען די משנה, הנושא את המדרס, נושא את התרומה, אבל לא את הקודש. די משנה האט אונז געזאגט אזוי, חומר בקודש מבתרומה. זאלסטו וויסן ס'איז דא חומרות וואס זיי זענען נאר דא ביי קודש אבער נישט ביי תרומה. און איינע פון די זאכן זענען געווען, די מענטש וואס האלט אין די האנט א שיך וואס איז מדרס. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. ווען א זב זאל האבן אנגעהאט א שיך, די שיך ווערט טמא מדרס, ס'ווערט א טומאה וואס מיינט א אב הטומאה, די זעלבע level ווי די זב אליינס. קומט יעצט א איד, ער כאפט אן דעם שיך, און אין די אנדערע האנט האט א כלי חרס. זאלסטו וויסן וויבאלד ער האלט א כלי חרס אין די האנט, ער באקומט א דין פון א ראשון, און יעצט ווען ער האלט דעם כלי אין די האנט, געשעט גארנישט, די כלי בלייבט טהור. און פון דעם זאלסטו וויסן, זאכן וואס ליגן אינעווייניג, אין אמת אריין זענען זיי אויך טהור. איז פון דעם קען ער דא גיין אויפן גאס, ער האלט דעם כלי חרס, ער איז טאקע א ראשון, אבער ער האלט די כלי חרס, און אויב אזוי קומט אויס, די טומאה קומט נערגעץ נישט אן צו די זאכן וואס ליגן אינעווייניג אין כלי חרס, איז פון דעם זאלסטו וויסן, וועסטו האלטן דארטן תרומה און ארום גיין אזוי, געזונטהייט קענסטו דאס מאכן. ווען ס'קומט אבער צו קודש, דארטן איז מען מחמיר, און מ'זאגט ניין ניין ניין, ביי קודש טארסטו דאס נישט טון. איי ס'קען נישט אנקומען די טומאה דארטן, איי וואס ליגט אינעווייניג אינעם כלי חרס בלייבט טהור, ביסט גערעכט, דאס איז אבער די חומר ביי קודש מבתרומה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, קודש מאי טעמא לא, איך דארף באמת פארשטיין פארוואס נישט, וואס איז פאלש ווען איך האב אין דעם כלי אינעווייניג קודש, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט ס'גייט anyway נישט ווערן טמא, און אז ס'גייט נישט ווערן טמא לאמיר ארומגיין אזוי. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, משום מעשה שהיה. דאמר רב יהודה אמר שמואל, מעשה באחד שהיה מעביר חבית של יין קודש ממקום למקום. ס'איז געווען א מענטש וואס האט געהאט א חבית, און דער חבית איז געווען קודש, קודש וויין אינעווייניג, און האט עס טראנספארטירט פון איין פלאץ צום צווייטן, ונפסקה רצועה של סנדלו, און די שיך בענדל האט זיך צוריסן, דאס הייסט נישט אויף אזא אן אופן אז מ'קען שוין גארנישט מאכן מיט דעם, ס'איז נאך א כלי, ס'איז נאך גענוג לאנג, ס'האט נאך א דין פון א זאך, מ'קען עס נאך נוצן. און יעצט וואס איז געשען איז, ונטלה האט עס אנגעכאפט, והניחה על פי חבית, האט עס געלייגט דארטן אויבן ביי די פאס, און די פאס איז געווען א פאס פון חרס, אבער וואס איז געשען איז, ונפלה לאויר החבית, יעצט די בענדל איז אריינגעפאלן אין די אוויר אין די space, אין די air space פון דעם חבית, יעצט אפילו עס האט נישט אנגערירט דעם יין, אבער די מינוט ס'קומט אריין אין א חבית אינעווייניג, די גאנצע זאך ווערט טמא. און פון דעם וואס איז געשען איז, ונטמאת, די גאנצע זאך איז טמא געווארן. פאר דעם די מעשה איז געשען האט מען געמאכט א תקנה, באותה שעה אמרו, הנושא את המדרס, איינער וואס טראגט א מדרס, זאלסטו וויסן נושא את התרומה, תרומה געזונטהייט קענסטו ווייטער ארומטראגן אזוי, אבל לא את הקודש, ווען ס'קומט אבער צו קודש, היות ס'איז דאך דא געשען א מכשול, מאך נישט נאכאמאל אזא סארט מעשה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, טראגסט די קודש, קענסטו נישט ארומגיין מיט אזא סארט זאך. יעצט רש י ברענגט אביסל אנדערש די מעשה, רש י זאגט דא ונפסקה רצועה של סנדלו, זאגט רש י מדרס הזב, מדרס הזב היתה, ונטלה בידו, ומתוך כך נפלה לאויר החבית, דאס הייסט ער האט עס געהאט אין האנט און עפעס אזוי איז בטעות אריינגעפאלן אין די אויר החבית. אביסל אנדערש ווי אונז האבן געהאט, עס קען זיין רש י געהאט אביסל א אנדערע גירסא ווי אונז האבן געהאט. אין ירושלמי איז דא נאך א גירסא, אז די שיך, די עסיג האט זיך צובראכן, האט יענער אויסגעטון די שיך, יעצט האט ער געהאלטן שיך און עפעס מיט דעם איז געקומען אין קאנטאקט מיט די זאכן וואס זענען דא אינעווייניג מיטן וויין, און פאר דעם איז געווארן טמא. על כל פנים ווי נאר די מעשה איז געשען, די די קודש וואס איז געווען דא אינעווייניג אין פאס איז געווארן טמא. און פאר דעם האב איך געזאגט איין מינוט, זעסטו קען נאך געשען אזא סארט מעשה? פאר דעם דארפסטו אכטונג געבן, פון יעצט און ווייטער זאלסטו וויסן, דו האלסט אין די האנט מדרס, דו ביסט א ראשון, אה, דו וואלסט געמיינט אלעס איז פיין און וואויל, זאגט ער ניין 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 טו נישט אזא זאך וועגן די מעשה. נאר פרעגט די גמרא, אי הכי תרומה נמי, אויב האסטו מורא אזא זאך קען געשען, פיין, ח, אבער למעשה ווען סקומט צו תרומה האסטו די זעלבע פראבלעם, ווען א מענטש זאל ארום גיין מיט תרומה אין זיין האנט, יא עס ליגט אין א חבית אינעווייניג, אבער ווען עפעס געשעט צו זיין שיך און בטעות קען עס אנקומען אזוי ווי יענע מעשה, קען דאס געשען סיי צו קודש, און ס'קען פונקט אזוי געשען צו תרומה. איז אז איך מאך שוין א גזירה וועגן יענע מעשה, מאך די זעלבע גזירה אויף תרומה. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הא מני ר' חנניה בן עקביא היא דאמר לא אסרו אלא בירדן ובספינה וכמעשה שהיה. דארטן איז אויך געווען עפעס א מעשה ווי די גמרא גייט שוין דערציילן, און מ'האט געמאכט תקנות, איז ער געקומען ר' חנניה בן עקביא, ר' חנניה בן עקביא און ער האט געזאגט, יא, כ'ווייס ס'איז געווען א מעשה, כ'ווייס ס'איז געווען א מכשול, און מ'דארף טאקע עפעס מתקן זיין, אבער נאר פונקט ווי יענע מעשה איז געווען. גיי מיר נישט צולייגן ווייל אפשר אנ. ניין ניין ניין, די מעשה איז געשען מיט דעם אויף יענעם פלאץ מיט אזא סארט מעשה, אזוי זאלסטו מאכן די תקנה, גארנישט מער. און פאר דעם די זעלבע זאך ביי אונז, היות די גאנצע מעשה איז געשען טאקע מיט קודש, זאג איך פיין, מען וויל מאכן א תקנה, געזונטהייט, אבער גיי נישט פארברייטערן די תקנה צו יעדע זאך וואס קען ווערן טמא, די מעשה איז געשען מיט קודש, האלט די תקנה ביי קודש. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קומט עס צו קודש, זאג איך גיי נישט אזוי אויפן גאס, קומט עס צו תרומה, יא נישט דא קיין שום סיבה צו מאכן, וואס מאכן תקנה וואס וועגן יענע מעשה, ניין יענע מעשה איז געשען ביי קודש. דאן פרעגט די גמרא דארטן, מאי היא, לאמיר א מינוט, לאמיר הערן דארטן וואס איז דארטן געווען די מעשה, וואס איז דארטן געווען די תקנה, לאמיר אביסל מער וויסן פון דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתניא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא אזוי, תנא קמא זאגט אונז, לא ישא אדם מי חטאת ועפר חטאת, דער מענטש זאל נישט ארומטראגן מי חטאת, איז די וואסער וואס מען גייט דא נוצן פאר פרה אדומה, ועפר חטאת, און אויסגעמישט די עפר די אפר דארטן די די אש וואס מען האט דארטן גענומען, ויעבירם בירדן ובספינה, און יעצט אזוי וויל ער אריבער גיין מיט דעם אין די האנט וויל עס טראנספארטירן אריבער די ירדן מיט א שיף, זאגט ער זאלסטו וויסן קענסטו דאס נישט טון. און נישט נאר דאס, די שיף איז דאך בעצם א זאך וואס ליגט נישט ממש אויפן ערד, איך קוק עס אן כאילו ס'פליעט אריבער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, נישט נאר מיטן שיף קען מען נישט ברענגען אזא סארט זאך, ולא יעמוד בצד זה, ויזרוק הם לצד אחר, אזוי אויך דו קענסט נישט ווארפן פון איין זייט אריבער צום צווייטן, ווייל בשעת ווען איך ווארף עס, איז עס כאילו אין די לופט, אזוי ווי די שיף וואס איז כביכול אין די לופט. ולא ישיטם על פני המים, גיי נישט אריבער שווימען דורכן וואסער, ווייטער, עס ליגט נישט אויפן ערד, עס איז נישט אויפן ground, איז דאס כאילו ס'פליעט דא. ולא ירכב על גבי בהמה, דא איז משמע, די גמרא אין יבמות איז משמע, עס מיינט צו זאגן, אפילו ער זיצט דא אויף א בהמה און גייט אריבער דעם וואסער, אבער זיינע פיס קומען נישט אן צו די ערד, זאלסטו וויסן קענסט נישט גיין רייטן אויף א בהמה האלטנדיג אין די האנט די מי אויף די מים אדער די עפר פון חטאת. ולא על גבי חברו, איך קען נישט זיצן אויף מיין חבר, אלא אם כן היו רגליו נוגעות בקרקע. די איינציגסטע וועג וואס דו קענסט עס גיין טראנספארטירן, ווילסט זיצן אויף א בהמה און ארום גיין אזוי געזונטערהייט, אבער דיינע פיס מוזן גיין אנרירן די ערד. ווילסט זיצן אויף דיין חבר געזונטהייט, קענסט ווער טרעפן עפעס א וועג וואס דו קענסט זיצן אויף אים און דיינע פיס רירן אן די ערד, געזונטהייט קענסט עס מאכן. אבער יעדע זאך וואס איז ענליך צו א שיף, דאס הייסט ס'פליעט, מיינע פיס איז נישט אויפן ערד, זאלסטו וויסן אזוי קען איך עס נישט טראנספארטירן. און פאר דעם זאגט תנא קמא, אבל מעבירין על גבי הגשר, אז דו ווילסט אריבער גיין א בריק, און זאגסט אה איך גיי אריבער א זאך, איך בין נישט ממש אויף ground, זאג איך ניין דו ביסט יא, די בריק האט למעשה ערד, דיינע פיס שטייען אויפן ערד, דאס הייסט נישט כאילו דו פליסט אריבער. און פאר דעם זאלסטו וויסן אבל מעבירין על גבי גשר, ואינו חושש. און די זעלבע זאך זאלסטו וויסן, אחד הירדן ואחד שאר הנהרות. זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, הגם ווי מ'וועט באלד זען די מעשה איז געשען, די סיבה פאר מאכן די תקנה איז געשען ביי די ירדן, און מיט א שיף, איך פארברייטער די גאנצע זאך, נישט נאר די שיף, ווייל די שיף קוק איך אן ווי פליען, איז יעדע זאך ווען מיין פיס נישט אויפן ערד, זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם. און נישט נאר די ירדן, ואחד שאר הנהרות, יעדע נהר וואס זאל נאר זיין, מ'רעדט פון א וואסער, זאלסט וויסן ס'איז א פראבלעם. איי יענע מעשה איז געשען ביי די ירדן? כ'ווייס, ס'מאכט נישט אויס. אבער זעהסט דאך ס'איז געווען א תקלה דארטן, איז מוז איך גוזר זיין פאר יעדע ענליכע זאך. אזוי זאגט תנא קמא. רבי חנניה בן עקביא אומר, ער קריגט זיך און ער זאגט ניין, לא אסרו אלא בירדן ובספינה. די מעשה איז געשען ביי ירדן און מיט א שיף, איז דא הייבט זיך עס אן און דא ענדיגט זיך עס. וכמעשה שהיה. פרעגט די גמרא טאקע לאמיר הערן, מאי מעשה שהיה וואס איז געווען די מעשה? זאגט די גמרא אזוי, דאמר רב יהודה אמר רב, מעשה באדם אחד שהיה מעביר מי חטאת ועפר חטאת בירדן ובספינה, ס'איז געווען איינער וואס מיט א שיף ברענגט ער אריבער די עפר חטאת די מי חטאת ברענגט עס אריבער מיט א שיף ביי די ירדן, יעצט ונמצא כזית מת תחוב בקרקעיתה של ספינה, און אויף איינמאל געפינט מען דארטן אינעם שיף גאנץ אונטן ערגעץ טרעפט מען א כזית מן המת, אבי אבות הטומאה, מטמא באוהל, די גאנצע מעשה אלעס איז טמא, האב איך דיר יעצט מי חטאת עפר חטאת וואס איז אלעס געווארן טמא. איז פאר דעם אזא מכשול איז געשען, באותה שעה אמרו, לא ישא אדם מי חטאת ועפר חטאת ויעבירם בירדן ובספינה. זאלסטו וויסן מער קען מען נישט טון, וואס קען מען נישט טון? זאגט רבי חנניה בן עקביא, פונקט די מעשה קען מען נישט טון. ירדן, נאר ירדן, מיט א ספינה נאר א ספינה, אנדערע זאכן זעען אויס ענליך, אנדערע וואסער, אנדערע זאכן וואס זעט אויס ענליך ווי פלי, גייט מיר נישט אן, ניין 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 ניין, ס'איז נאר די מעשה פונקטליך אזוי ווי ס'איז געשען. און פאר דעם זאגט ער ביי אונז אויך די זעלבע זאך, וויבאלד די מעשה דא מיט די שיך איז געשען ביי קודש, זאג איך דיר פיין, ווילסטו מאכן א תקנה, יא, מאך א תקנה, אבער ווי וועט זיין תקנה? נאר ביי קודש, ווען ס'קומט צו תרומה, געזונטהייט קענסטו נעמען תרומה אזוי, און פארשטייט זיך אויב ס'גייט אנרירן די שיך גייט אריינקומען דארטן אין די כלי חרס, צו ס'גייט אנרירן אוודאי איז א פראבלעם, אבער נארמאל דארף איך נישט חושד זיין פאר דעם, ביי קודש יא, וועגן די מעשה שהיה. פרעגט די גמרא יעצט איבעיא להו, סנדל טמא אדער סנדל טהור? אונז האבן יעצט געזאגט ביי קודש, איך קען נישט ארום גיין אזוי, כאטשיג באמת וואס איז אלעס טא ביי קודש טאר איך נישט ארום גיין אזוי. וואס איז אבער ווען איך גיי יעצט ארום יא אזוי? פרעגט ער אזוי, סנדל טמא האסטו געזאגט אז ס'איז אסור, וואס איז אבער ווען איך גיי מיט א סנדל טהור? דער סנדל וואס איך האלט אין די האנט, ער איז טהור, ס'איז נישט טמא. איך ווייס ס'איז דא אן א מצב ווען ס'איז טמא טאר איך נישט ארום גיין. דאס איז די גזירה וועגן די מעשה. וואס איז אבער ווען איך גיי מיט א סנדל אין די האנט, אבער א טהור'דיגע סנדל? מהו, וואס געשעהט דעמאלס? איז דא עפעס א תקנה אויף דעם? דארף איך זאגן אטו, גיי נישט מיט אזאנס, וועגן א אנדערע זאסע, מוז איך טון אזא גזירה? חבית פתוחה, אונז האבן געזאגט ווען איז דא די גאנצע גזירה, ווייל מיין פאס איז אפן, ס'איז אריינגעפאלן, און מילא האב איך א מורא'דיגע פראבלעם, אבער חבית סתומה מאי, וואס איז אבער אויב מיין פאס איז פארמאכט? איז דא א היתר יעצט? אדער זאג איך ניין, אזוי ווי ביי די שיך, אפשר איז פשט צו זאגן, עס איז דא א פראבלעם מיט א שיך, א טמא'נע שיך, אטו דעם זאלסטו אויך נישט גיין מיט א טהור'דיגע שיך. ס'איז דא א פראבלעם מיט א פאס, יא, א אפענע פאס, אבער ניין, אטו דעם זאלסטו אויך נישט נעמען א פארמאכטע פאס. און דאס פרעגט ער, איז דא די תקנה, אדער זאג איך ניין, א אפענע פאס איז א פראבלעם, א טמא'נע שיך איז א פראבלעם, ווען ס'איז אבער נישט די איז די מעשה נישט קיין שום פראבלעם. נאך א זאך, עבר ונשא, וואס איז די מענטש האט יא געהאלטן די האנט, ער איז געגאנגען מיט א סנדל וואס די סנדל איז געווען טמא, און ער גייט מיט דעם אויפן גאס. ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט, ס'געשעהט באמת גארנישט צו די זאכן וואס ליגן אינעם כלי אינעווייניג. וואס קוק איך יעצט אבער, וואס טו איך מיט די זאכן וואס דא אינעווייניג, וואס איז די דין פון דעם? מאי. איז רבי אילעא אמר רבי אילעא זאגט, אם עבר ונשא טמא זאלסטו וויסן, אויב האט ער עובר געווען און האט עס געטראגן זאלסטו וויסן ס'איז טמא, רבי זירא אמר עבר ונשא טהור. דאס הייסט אזוי. רבי אילעא זאגט זאלסטו וויסן, אויב דו האסט עובר געווען און דו האסט געטראגן נאר דעמאלס איז דאס טמא, דאס הייסט איך קוק עס אן ממש ווי טמא, און אז איך קוק עס אן ממש ווי טמא מיינט דו מעגסט עס נישט טון. די אלע אנדערע זאכן לכאורה ענטפערט ער נישט, לכאורה מיינט צו זאגן אז אויף דעם איז נישט דא קיין תקנות, נישט דא קיין איסור, אויב האט ער עובר געווען און האט טאקע געטראגן, פיין דעמאלס איז געווארן טמא, אבער אויב ס'איז געווען א סנדל וואס איז געווען טהור, איך זע נישט פארוואס מ'זאל מאכן א גזירה אויף דעם. אויב טאקע האט ער עובר געווען דעמאלס און האט יא געטאן אזא שיך, דעמאלס זאג איך דאס איז טמא. אה, אויב ס'ווערט טאקע טמא מיינט דו מעגסט טאקע נישט טון אזא סארט זאך. רבי זירא אמר עבר ונשא, אויב האט יא עובר געווען, האט יא געהאלטן א טמא'נע שיך אין די האנט, דעמאלס זאלסטו וויסן, טהור, ווילאנג עס קומט נישט אין קאנטאקט איינער מיטן צווייטן, למעשה בלייבט עס טהור, און פאר דעם ס'איז טאקע א גזירה מ'זאל עס נישט טון וועגן די מעשה, אבער צו זאגן אז יעצט ווערט עס טמא, אויף דעם זאגט ער נישט. אבער ווייטער כלפי צו מוז איך אכטונג געבן דאס אטו דאס? אויף דעם גענטפערט ער נישט, און פון דעם לכאורה קען מען עס יא טון. זאגט די גמרא ווייטער געשטאנען אין משנה, כלים הנגמרים בטהרה, האבן געזאגט א מענטש האט געענדיגט א כלי, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, פאר תרומה קען איך עס גלייך גיין נוצן, ווען ס'קומט צו קודש, ערשט דארף עס האבן א טבילה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דגמרינן מאן? ווער האט עס דא געענדיגט? לאמיר פארשטיין אביסל בעסער די מעשה. זאגט ער אזוי, אילימא דגמרינהו חבר, לאמיר זאגן דער מענטש וואס האט צוגעענדיגט, דער ארבעטס מענטש, ער איז געווען א חבר, א מענטש האט אכטונג געגעבן אויף טומאה מיט טהרות, און פון יעצט זאגסטו אים דו האסט געענדיגט, אה, פאר דו גייסט אונז פאר קודש, רבי איד, גיי עס טובל'ן. פרעג איך דיר פארוואס, למה לי טבילה, פארוואס דארפסטו האבן א טבילה? וואס איז זייער פיין און וואויל, ער איז דאך טהור, ער האט געארבעט מיט א כלי, איז ער זיכער טהור, פארוואס דארפסטו האבן א טבילה? אלא דגמרינהו עם הארץ, אויף צו זאגן אז וואס? די עם הארץ ער איז געווען די ארבעטער, ער האט עס אנגערירט, אה, ער האט דאך א דין אז ער איז אזוי ווי א טמא אזוי ווי א זב, האט א דין פון אב הטומאה און אויב איז אוודאי די כלי איז טמא, פיין, אויב אזוי פרעג איך דיך, אין די משנה איז געשטאנען נגמרין בטהרה קרי ליה, די משנה האט אונז גערופן גמרינהו בטהרה, כאילו די כלים הנגמרים בטהרה, די כלים זענען געענדיגט געווארן מיט טהרה. אויב זאגסטו אבער דער ארבעטער דא איז געווען עם הארץ, וואס הייסט קענסטו עס אנרופן אז עס איז געענדיגט מיט טהרה? ביי default דער מענטש האט דאך א דין טומאה אויף זיך, און אויב אזוי די כלי ווערט טמא, אויב אזוי וואס קומסטו מיר רופן דעם נאמען? אלא מאי קען דאך נישט זיין מען רעדט דא פון אן עם הארץ, נאר וואס רעדט מען פון א חבר וואס דארף עס האבן טבילה? אמר רבה בר שילא אמר רב מתנא אמר שמואל, לעולם דגמרינהו חבר, ביסט גערעכט נעם זאלסטו וויסן די חבר ער האט עס אליינס געענדיגט. איי האסטו אים געפרעגט דארפסט נישט האבן קיין טבילה, וועל איך דיר ענטפערן, אפשר מצינורא דעם הארץ, אמאל קען זיין עם הארץ איז געווען דארטן בשעת מען האט געארבעט דארטן, ער האט געשפיגן אויף דעם, זיין שפייעכץ האט זיך אפשר איז ער א זב, דארף איך אכטונג געבן אויף דעם, האט עס א דין אזוי ווי א זב, קומט אן אז ס'איז מטמא דעם כלי פאר דעם דארף איך עס טובל'ן. נאר פרעג נאר איין מינוט, איך הער, די עם הארץ איז דא געווען, כ'האב די שפייעכץ און פאר דעם איז עס טמא. אבער לאמיר דיר ווייטער פרעגן אויף דעם, דנפל אימת, ווען איז דער שפייעכץ געפאלן אויף דעם? אילימא מקמי דלגמרי, ווילסטו זאגן פאר מ'האט געענדיגט דעם כלי? הא לאו מנו, איז דאס דאך נאכנישט געווען קיין כלי, אז ס'איז נאכנישט קיין כלי איז עס נאכנישט מוכשר לקבל טומאה, זאל עס שפייען אויף דעם ביז איבערמארגן גייט עס נישט ווערן טמא. אלא בתר דגמרי, נאר וואס נאכדעם וואס ס'האט שוין געענדיגט דעם כלי, מזעזוע בי, ער איז דאך א חבר דער באלעבאס, ער האט דאך אכטונג געגעבן, און וואס, דארף חושד זיין דא דא עפעס א זב, דער עם הארץ געקומען געשפיגן אויף דעם, אפשר געווען א זב, פאר דעם, וואס? ווער האט עס געמאכט? א חבר, ער גיבט גוט אכטונג אויף דעם. ממילא ווייטער וואס דארף איך חושד זיין אזא סארט זאך? אויף דעם ענטפערט די גמרא לעולם מקמי דגמריה, אין אמת'ן אריין ער האט דאך דא פאר ס'איז געענדיגט. און פאר ס'איז געענדיגט טאקע דער בעל הבית געבט נישט אכטונג ווייל ס'איז נישט קיין כלי אויב אזוי ווערט עס נישט מוכשר לקבל טומאה ס'איז גארנישט זאל ער שפייען ביז איבערמארגן ס'איז גארנישט געשען. נאר וואס ודילמא בעידנא דגמרא, איך האב נאר מורא אז אפשר בשעת ער איז געווען דארט אין עם הארץ איז טאקע נאכנישט געווען געענדיגט, אבער ווען מ'האט שוין געהאט געענדיגט עדיין לחה הוא, די שפייעכץ איז נאך געווען נאס. און פון דעם זאלסטו וויסן, ווען די שפייעכץ איז געווארן איז נאך געווען נאס, בשעת ווען מ'האט שוין געענדיגט דעם כלי, יעצט קען עס זיין טמא. און פאר דעם דארף איך מורא האבן אפשר איז דאס געשען צו דעם כלי, און פאר דעם זאג איך דיר רבי איד קוק אהער, איך ווייס דו ביסט א חבר, איך ווייס דו האסט אכטונג געגעבן, פאר דעם אבער ווייס איך נישט וואס איז געשען, ווייל דו האסט נישט אכטונג געגעבן, דו האסט נישט געדארפט אכטונג געבן, אפשר די לעצטע מינוט איז געווען א חבר דארט און געשפיגן אויף דעם, און די שפייעכץ איז נאך געווען נאס ווען דו האסט שוין געהאט געענדיגט, קומט אויס די כלי געווארן טמא, פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קומט עס צו קודש, זיי מחמיר, מאך א טבילה, שפעטער גייסטו עס נוצן. קומט צו תרומה, גיין אויף אזוי ווייט, דאס זאג איך נישט, פאר דעם זאלסטו וויסן, חומר ביי קודש פעלט אויס א טבילה, מה שאין כן ביי תרומה, דארטן דארף איך נישט מאכן די טבילה.